Noël là-bas. Récit du capitaine. À Gustave Laroumelle. Nous avions relâché la veille à Ploumanache. Aucun de nous n'avait consulté l'almanach. Et nous ne savions pas que Noël était proche. Il ventait doux. Le ciel était comme un jardin. Tant il y fleurissait d'étoiles. Quand soudain, la jeune Estève alla donner contre une roche. Mais au lieu de s'ouvrir en deux, notre bateau demeura là comme pressé dans un étau, sans pouvoir avancer ni reculer d'un pouce. La brume à ce moment couvrit tout. Il semblait que nous étions cernés dans une mer de lait, que montait une plainte douce. Une plainte confuse et vague, un chant lointain qui tremblait sur la mer du côté de Plestin, comme exhalé de mille bouches clandestines. Il approchait avec la brume et le jusant, si bien qu'on y pouvait distinguer à présent des mots bretons mêlés de syllabes latines. Pour être franc, je n'étais pas très rassuré. Le vieil Eunaud criait déjà miséréré et jurait de ne plus s'attarder aux auberges. Stanis, pauvre innocent, riait d'un rire amer, et soudain le brouillard disparut, et la mer fut pleine de clarté, de cierges. Il en naissait, il en surgissait de partout, comme on voit sur les blés les abeilles en août. Leur feu pâle dansait à la pointe des lames. Il rayait l'ombre avec des vols brusques d'oiseaux, et, tandis que l'orbon se croisait sur les eaux, on entendait grossir la prière des âmes. Car c'étaient des noyés qui s'en venaient ainsi vers les villes qui Dieu daigna sa merci. Kéris, dont broussaient les cloches sous-marines. 30 évêques les précédaient en chape d'or, chantant l'excédus et le confiteor, les mains en croix sur leur poitrine. Ils passèrent si près du bord qu'en nous penchant, nous aurions pu saisir chaque mot de leur chant. Ave, un cierge au poing, le front dans des cagoules, les noyés se serraient derrière eux en troupeau, et les frocs goémoneux qui claquaient sur leur peau avaient trempé 7 ans dans l'écume des houles. Ils levaient tristement sur nous leurs yeux sans fond, leurs yeux troubles, pareils à la neige qui fond, et passaient, marmonnant d'étranges litanies. Ils disaient, bienheureux, quand le Sauveur est né, ceux à qui, sur le gouffre amer, fut épargné l'effroi des lentes agonies. Voici la radieuse et l'iliale nuit, ô vivant fortuné qu'une étoile conduit. C'est pour vous que l'on a dressé la sainte table, et que lui sur l'autel le mystique ostensoir. Venez, accourez tous par les chemins du soir, vers le royal Jésus couché dans son étable. Il est là, ses beaux yeux, sous ses cheveux bouclés, sont comme des bleuets éclos parmi les blés. Entre ses frêles bras pourrait tenir le monde. Ô vivant fortuné qu'une étoile conduit, voici la radieuse et l'iliale nuit, la nuit en miracle féconde. Mais nous qui n'avons plus que nos yeux pour pleurer, nous qu'une fois tous les 7 ans on voit terrer sur l'abîme, perdant notre âme goutte à goutte, nos prières ne montent pas jusqu'à Jésus, et maudits sont les flancs dont nous sommes issus, parce qu'aucune main ne nous versa l'absoute. Il disait, et nos cœurs s'emplissaient de remords. Ah, la dure leçon que nous donnaient les morts. C'était l'heure bénie où la terre bretonne, riant comme une aïeule à l'enfant nouveau-né. Et quelle chanson, de Plouézec à Locminé. Job murmura, Dieu nous pardonne. Dieu nous pardonne. Un voile était sur notre esprit, quand l'univers entier dans l'attente du Christ haletait, comme un corps épuisé par les fièvres. Oh, l'oubli révoltant, seul parmi les humains. Nous n'avons pas baissé la tête, joint les mains. Ingrat, autour de nous, on a desserré les lèvres. Et nous, Stanis et vous, capitaine, jurons de faire un grand pavois avec nos avirons et d'entendre la messe à la prochaine escale. Nous y serons l'enfant Jésus sur le pavois et nous ferons le tour de l'église 3 fois et 3 fois le tour de la cale.
Et brusquement tout disparut. L'aube avait lui. Le vieil anneau frottait ses yeux près de lui. Les autres matelots semblaient sortir d'un rêve. 3 heures de là, nous entrions au port. Le vent est sud-sud-est et je signe au rapport. Pierre Menguy, patron du sloop, la jeune Esther.